Klum bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yăt lĕ, ră anai ta ƀuh lum ta anai lĕ, ană ƀuôn sang ta dŏ rŭng răng, dŏ tui duah hăng tơlơi sem, dŏ rơwe kiăng hăng hmâo tơlơi geh găl kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn lu mơnuih tơña ră kơ phrâo, hrơi tơm brơi, wơ̆t hrơi anai mơ̆n, tơm čô iâu ră tơña kơ bruă hơdră Yuan ñu ngă mơneč kơ ană ƀuôn sang. Pơ tơpul kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi đaŏ tơña đa lu yơh, thâo đa mục sư, đa pô tha čơng yang, đa ruă ruê lum ta djăp kơ ñŭt ñu hơnai lĕ kơ anih phung găp kơ juăt mơ̆n. Ñu gah plei Kral. Plei Kral anŭn, gah plei Kral lu kring păn đôč wơ̆t gah anih sa Ia Li dih, plei Duč. Tơña ră mơ̆n. Kơ tơlơi anai ñu lĕ plei mơi anai lĕ ƀing tơpul đaŏ. Tơm ƀing mŭt tơpul gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu yap anŭn lĕ, hơnai lĕ hlơi pơđing, lĕ thâo pơñen kơ bruă lŏn čar anŭn arăng hil yơh. Lĕ ta ƀu dưi ôh ngă tơlơi anŭn. Ta kơnơ̆ng kơ đaŏ. Anŭn ñu tơña ri kơ kâo anai hiư̆m pă lĕ tơlơi đaŏ, gơmơi anai đaŏ sui laih, lu đa lĕ la ngă kơđi čar, ƀôdah đa lĕ đaŏ kơ Ơi Adai đôč. Hiư̆m pă ñu jing anŭn met, anŭn ñu tơña kâo. Anŭn anai gơmơi dŏ anih ta ƀuôn kơpui mơi kăn lăng lu. Thâo tôm lu mơ̆n, samơ̆ mơi ƀuh mơi ƀiă jơlan mơi brơi kơ ană ƀuôn sang met wa ta thâo pơñen kơ tơlơi đaŏ anai. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ ñu pơtlaih sa kơ bơngăt đôč hă, ƀôdah tơlơi đaŏ ñu pơtlaih kơ asar. Brơi ta thâo. Yua anŭn tơlơi tŭm klum hơnai lĕ, ƀing tơpul Yuan ñu iâu Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo thờ Ơi Adai ôh. Ñu thờ thần tượng, ñu thờ đảng trên hết. Brơi ih thâo. Anŭn hiư̆m pă brơi ta thâo arăng pia ñu iâu đức tin là gì? Yua dah wơ̆t kâo wơ̆t ih ayŏng adơi ƀuôn sang về đức tin lĕ, đức tin ta kiăng đức tin mrô sa hành động, mrô dua đức tin hy vọng. Ta hơdip lŏn ala anai hlơi pô ñu lĕ kâo ƀu kiăng čang rơmang, lĕ kâo ƀu kiăng ngă bruă, kâo ƀu kiăng đuaĭ hyu, anai tơlơi hơdip anŭn hơdip rơnŭk rơnua mơ̆. Ƀu djơ̆ tơlơi hơdip anai yap tơlơi hơdip djai. Anŭn hơnai Cộng sản Việt Nam ñu thâo cơ hội mưu kế ră anai ană ƀuôn sang ƀu hmâo mơneč ôh. Yua anŭn ta ƀu hmâo mơneč hăng ta huĭ đơi kơ ñu hiư̆m pă. Ih ƀuh riêng kơ huyện Phú Thiện anai. Dŏ amăng xã ñu mơ̆n. Nao kơ tơlơi đaŏ mục sư ñu mơ̆n. Ih ƀuh ƀă. Yua anŭn boh pơhiăp Ơi Adai pơtă kâo rĭm čô ta thâo lăm sa čô pô ƀu dưi mă bruă dua čô khua ôh. Tơdah ih mă bruă dua čô khua lĕ, ih nao khua anai, ih hil khua adih, nao khua adih, ih hil khua anai. Lĕ ih rŭng ih pô. Yua kơ ñu lĕ, ih đaŏ, ih ƀu dưi mă bruă kơ tơlơi lŏn ala, ih mă bruă kơ Ơi Adai yơh. Yua mơ̆ng rơnŭk đưm ơi yă đưm đă ră hlâo brơi ta thâo pơñen kâo ruai tlaih čun ƀiă dơ̆ng, anŏ ataih anŏ apui ƀiă dơ̆ng. Rơnŭk Môis dua ñu Arôn, brơi ih thâo. Arôn bruă kơ ñu Arôn, ñu bruă ñu ngă. Ñu bruă kăm yang lĕ ayŏng adơi. Bruă tơlơi iâu laĭ, bruă tơlơi čuh lum kơ ană ƀuôn sang. Ơi Adai ñu thâo tơlơi anai, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu ƀu thâo ôh. Môis lĕ ñu ƀu thâo pơhiăp lu ôh. Arôn dua ñu dŏ anŏ mơ̆n ih ƀuh. Hiư̆m pă Ơi Adai jao. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ jing hiư̆m pă. Arôn lĕ gah dân sự. Môis lĕ jing gah quân sự. Quân sự anai yơh dưi pơtlaih čar Israel mơ̆ng tơbiă mơ̆ng čar Êjiptô. Pô dân sự hiư̆m, Arôn dưi iâu laĭ tơlơi čuh lum anai adih ană ƀuôn sang. Tơdah ih lăng lĕ truyền thuyết anai ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi hệ thống tơlơi mă bruă ñu hmâo phŭn kha anŭn. Laih dơ̆ng ruai pơkiaŏ hĭ dơ̆ng, ruai ană ƀuôn sang ta thâo dơ̆ng. Hră phrâo anai đôč, hră kơ tơlơi čih, hră Hêbrơ. Đoạn 11 câu 1, ih lăng ĕh, ta thâo. Rĭm čô ta thâo soh pơhiăp anŭn. Yua hơget ñu yap akŏ ñu iâu ñu lĕ đức tin mạnh mẽ. Ih ƀuh yơh. Đức tin với hy vọng. Anŭn ta lui ta tơña ta tự đặt câu hỏi ta pô ta hy vọng kơ lĕ, djơ̆ mơ̆ hy vọng ta djai. Tơlơi ta đaŏ. Ƀôdah ta hâo hy vọng kơ hy vọng, hy vọng mơ̆ tơlơi mơak. Anai ñu tơlơi hy vọng anai lĕ ƀu djơ̆ ôh ta hy vọng ta kiăng djai ta nao pơ bơngăt ta nao Ơi Adai hmâo. Ta đaŏ chắc chắn 100% ta tlaih yơh. Samơ̆ tơdah ta ngă tui hŏ. Ta ngă tui 100% ta tlaih yơh. Ƀơi anăp Ơi Adai, bơngăt ta tlaih yơh. Pơ hy vọng lĕ. Ñu hmâo dua chi nhánh anai, dua kơtrĕč anai, yơh dêh. Anŭn ană ƀôn sang anăm rŭng răng ôh tơlơi dêh, brơi ta thâo pơñen pơhiăp ih. Khă dah Cộng sản Việt Nam ñu chỉ trích ta ƀôdah tơlơi đaŏ, ih đaŏ, ih ƀu dưi ngă đĭ čar ôh. Anŭn yơh. Ih đaŏ lĕ ih ƀu dưi ruă ruê tơlơi sat arăng ôh. Anŭn yơh lĕ, ƀu yơh. Ih kơnơ̆ng kơ đaŏ yơh. Samơ̆ đaŏ yơh, yơh đaŏ, yơh đaŏ yơh, samơ̆ tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă hơdip mơ̆. Yua dah Ơi Adai ñu hmâo brơi laih ayŏng adơi. Rơnŭk ơi yă kơ ruai đuaĭ kơ lĕ dơ̆ng, rơnŭk ơi yă ta đưm Adam đơ ñu eo đưm đă ră hlâo dih. Ơi Adai brơi wê wơ̆n boh ƀơ̆ng. Anŭn yơh, djăp boh troh. Kơnơ̆ng kơ dua ñu đôč. Ơi Adai pơjing lĕ abih laih. Mă mơ̆ng ơi yă ta anŭn yơh. Hiư̆m pă, lĕ hăng yang sat ñu plư. Mă mơ̆ng anŭn yơh. Hiư̆m pă, Ơi Adai ƀuăn kơ pô rơkơi Adam anŭn. Ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ, ih ƀlĕ ih hŏ hăng ih hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng. Ih ƀơ̆ng. Pơ ha eo hiư̆m pă, Ơi Adai lĕ, Ơi Adai ñu lĕ hlâo ih hmâo ană mơnuih ih khŏm ruă, kiăng bruă ih. Ih hmâo sa čô mơnuih. Samơ̆ pô ta ră anai dơ̆ng, hiư̆m pă ta mĭn. Ta ƀu kiăng ngă ôh, ƀu kiăng nao ôh, ƀu kiăng hyu ôh. Hiư̆m pă, hmâo mơ̆? Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi lông lăng. Rơnŭk anai brơi ta pơñen hơget rơnŭk tơlơi đaŏ. Anăm lĕ tơlơi đaŏ hlâo pha, tơlơi đaŏ anai pha. Rơnŭk hlâo ñu iâu thời ân điển, thời luật pháp. Yua hơget kơ mơi lĕ thời luật pháp, thời luật pháp lĕ thời Môis hlâo dih. Thời ân điển lĕ ân điển rơnŭk Khua Yêsu trŭn ƀơi ala ñu hmâo hră dua kơtrĕč. Hră Tân ước, Cựu ước. Cựu ước lĕ hră phŭn dơ̆ng. Tân ước lĕ hră rơnŭk Khua Yêsu trŭn anai yơh. Anŭn mơi ruă ruê kơ tơlơi đaŏ, mơi ruă ruê anŭn lĕ ƀu djơ̆ ƀuăn kơ tơlơi soh pô anai, ƀôdah lĕ tơlơi soh pô adih ôh, brơi ta pơñen, ta răng, ta yua dah ta sa čô mơnuih đaŏ laih. Mĕt wa. Anăm lĕ luh hăng tơlơi lŏn ala ñu plư ôh. Tơlơi lŏn ala, tơlơi plư ñu plư yơh, ñu hơget, ñu thâo ih sa čô mơnuih yôm. Ñu thâo ih jing sa čô mơnuih bơngač. Ka ƀu lĕ ôh ta pô ayŏng adơi mĕt wa. Ană Ơi Adai Khua Yêsu Krist trŭn lŏn ala anŭn ăt dŏ ñu plư mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆ či ƀai ñu plư. Jing Khua Yêsu hmâo 30 thŭn hiư̆m pă, nao hăng tơlơi lông lăng. Amăng tơdron har hiư̆m pă ih ƀuh. Yang sat, ala tăm yang sat, Lucifer tăm ñu plư. Ñu thâo, Khua Yêsu ñu rơpa. 40 hrơi 40 mlam amăng tơdron har yơh. Hiư̆m pă ñu lĕ, ih mă bĕ ƀañ kơpŭng anŭn ñu lĕ. Tơdah ih ană Ơi Adai. Ih ƀơ̆ng, ih rưh tơpô pơtâo anŭn kiăng ƀañ tơpŭng ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh. Samơ̆ tơdah ƀu djơ̆ ôh Khua Yêsu lĕ ƀu dưi ngă dưi kơ tơlơi anŭn, samơ̆ Khua Yêsu ƀu lĕ luh kơ ñu plư ôh. Hiư̆m pă Khua Yêsu lĕ? Khua Yêsu lĕ kơ lĕ mơnuih ƀu djơ̆ hơdip yua mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh, hơdip mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Ih ƀuh. Yua anŭn kâo lŏk lĕ anŭn tơlơi phrâo anai dơ̆ng lĕ tơlơi đaŏ ƀu dưi kơ ngă bruă đĭ čar. Kơnơ̆ng kơ đaŏ yơh. Ih ƀuh. Jing ñu ƀu kiăng ta, anŭn ñu kiăng ta đaŏ đôč či. Ñu ƀu thâo ta hơdip amăng tơlơi boh hiăp. Anŭn brơi ta pơñen kơ lĕ ta Yuan pia suy ngẫm kơ lĕ lời Kinh Thánh, lĕ lời Đảng Cộng sản dụ dỗ con cháu của chúng ta hôm nay. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ ih hiăp, ƀu hiăp tơlơi Yuan, ƀôdah hiăp tơlơi anŭn kâo hmâo, kâo yua tơlơi abih bang bruă tơlơi Yuan hmâo lăm mơ̆, brơi ƀu hiăp anŭn lĕ. Lu mơta kơ blang ană ƀôn sang sem lăng hăng tơlơi geh găl kơ tŭm klung kơ jơ̆m mơnuih brơi mơla anai. Khă dah mục sư tŭ, khă dah pô truyền giảng tŭ, khă dah pô tha čơ yang lu mơta hăng ană ta hơdip lŏn ala anai brơi ta pơñen ta rơbat. Lui mă tơlơi soh arăng, hơi arăng mă tơlơi soh, ih hlâo či mă tơlơi soh arăng, ih lăng lăng tơlơi soh ih ƀơi. Pơ Ơi Adai brơi lŏn ala anai kơ̆t ñu brơi pô phat kơđi. Pô phat kơđi lĕ ñu dưi pơkra ƀing soh sat. Ta ră anai ta đaŏ, ih có quyền ih lĕ tơ ñu, ih khăp kơ ñu. Ƀu djơ̆ ih ƀuh ñu soh ih kơnơ̆ng iâu laĭ mơ̆, ih khŏm pơhiăp. Yơh anai. Anŭn, ƀing ta hmâo sem lăng ta khŏm pơñen glaĭ hơdră hăng pơhiăp, tui kâo hmâo mơ̆ lĕ, ƀu djơ̆ mơ̆ kâo pô, kâo pơtô, kâo pô hlơi ôh, kâo pơhiăp. Brơi kơ ană ƀôn sang, met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, hlơi mŭt akŏ pul Yuan ka thâo hluh ôh, tơlơi đaŏ hiư̆m ñu. Hơget tơlơi đaŏ jing. Tơlơi đaŏ ñu pơtlaih asar hă, ñu pơtlaih bơngăt. Pơ tơlơi hơdip ta ră anai, ta hơdip kơ bơngăt hă, bơngăt hă, ƀôdah ta hơdip kơ asar. Yua mơnuih Ơi Adai hrih pơjing ta hơdip lŏn ala anai khŏm hmâo, hơdră ta hmâo lŏn, hmâo sang, hmâo dŏ. Pơ tơdah ta ƀu kiăng ôh lŏn ala anai, kơnơ̆ng ta djai bơngăt ta nao Ơi Adai, anŭn mơ̆ng anŭn ta ƀu kiăng lŏn ala dơ̆ng met wa. Bơngăt ta laih ta nao pơ Ơi Adai yơh. Pơ ră anai asar anai hơdip ta khŏm hmâo lŏn ala, hmâo sang dŏ, hmâo kơnung djuai, hmâo ayŏng adơi. Anŭn ƀing khŏm pơñen glaĭ đức tin và hy vọng. Tơlơi đaŏ hmâo tơlơi čang rơmang, dah tơlơi đaŏ ƀơi ƀu hmâo čang rơmang, tơlơi đaŏ anŭn hiam biă ƀing weh weh. Anŭn ơ ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing Jrai New Free bơni abih bang dah hơget mơi hiăp ka ƀu tŭm nŭm ôh, ria tơlơi ka ƀu djăp ôh, rơkâo tơ ih čih hră pơgô̆, laih tơkah pha lŏm anih thâo mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ glaĭ, Jrai New Free anai găp hrơi mông. Bơni ta ƀă anih rơbâo plơi.